Buddhore ju, dhormore ju, ar songhore ju ju dongor. Ecche janibonge ami kormo pholo sombonde. Te kormo phol hindokke gurinei olode amar bhog gora pore, se sombonde ecche janibong, ba hi kormo gorle amar dukko ani bej oi, ar hi kormo gorle olode dukkottun mukto o jai, ei sombonde hoi dim mui ecche tomare. Aja gorong bekkune mon di suniba ei video gan. To ecche ek somoy kalin hono ek pondit brahmon hotte Bhogoban Buddho mujungot jeinei je, "He Bhogoban, ami ki ajole hono drobbor mullo age?" hotte. Te Bhogoban Buddho hotte, "Ei somosto jigune je kormor drobbo ba hono jinis jigune hini hunai jara bebohar goron, tare hoi drobbo." Brahmonno hotte, "He Bhogoban, ecche mui ek somoy kalin mor jibe mok age, sei mokko olode mori jiyegoi. Te olode onek olode kormo gocche, ortat dan gocche, bhabona gocche, nanan kisu sroddha gocche, ar manjoreyo sohojogita gocche. Tahole Bhogoban, mui ecche janibar sange, se mo mokko hudu pocchegoi, te hudu jeye, te sorgot jeye na hudu jeye?" Te Bhogoban Buddho hotte, "He Brahmon, tui 7 din pore mo idu ek polla ej." Te sidikken gotte gotte 7 din bidi jeyegoi. Te 7 din pore Brahmonno abar Bhogoban Buddho idu lummegoi. Te se Brahmonno hotte, "He Bhogoban, tui more 7 din pore ebatte hoyot, mui ecchong. Tahole ekkunu more se sombonde hoi de, mor mokko hudu jeye te?" Te Bhogoban Buddho hotte, "Te sorgot jeye." Ortat, "Tahole Bhogoban, te juni sorgot jeye, tahole tui more edok din hitte no hoj? More 7 din porjonto hitte ebatte hoyoj? Tahole sun, e jara sot kormo probab ba sot kormo guri than, jara punyo kormo odhikangso goron ar nanan kormo sompadon goron, kintu juni tara kukitto thaide monanot, tahole tara sot kormo gurineyo tara siyen olode sot chittoganot olode pudi no ude. Te aro jara olode punyo kormo goron, tarayo thik sendokken, ortat hono joni hinoto bab ele male monanot, tahole siyen honodin olode iya noi, punyo phol bhog olode noi. Te sei karone to mokkoyo Brahmon, he Brahmon, to mokkoyo thik sendokken gurinei te onek manjore, bhikkhu songhore ar nanan manjore te sohojogita gocche, dan gocche. Kintu tar poreyo te norogot jei peye. Hi karone? Ortat te manujore dan dhormo thik oi gocche, kintu olode te bicchechan no elo, ar bicchechan no thanar karone olode te sikke gurinei oi jiyegoi, te norogot puri peyegoi. Tahole amattun thik sendokken sei Brahmonni dokken gurinei juni ami sot kormo guri theleyo, ortat ta dokke gurinei kukritto monanot no aninei, ar jiyen olode sofolota prapto oi, ar jiyen olode sothik, jiyen olode ami dol obo, ar iyen mui bicchechan sob somoi amattun raga puribo, ar sob somoi olode sot chetonagan raga puribo, Buddho proti bicchej ja puribo, ar Buddhore sob somoi olode monot raga puribo, ar hono dan dhormo gurileyo bicchechan raga pore, bicchechan phole olode ei punyor phol olode prapto oi. Te senotte sot kormo ba punyo kormo honoi olode nirdharito ekkan somoi noi. Te sei sot kormo ani gorana, sot kormo ortat hi? Jiyen olode amar punyo phol obo, jiyen ole ami dukkanottun mukti obong, ar sukkanottun, ei dukkanottun mukti obong, sukkan pebong. Te siyenoi olode kormo phol. Ar hono kukritto kam no gurinei, hono lob hingsa no gurinei olode amattun olode sob somoi olode nijo chittobot olode songjoto gora pore. Te aja gorong video gan bekkan dole dale seyo. Te bekkunor mongol ok, sukamona ok, iyen hoinei mor ittur porjonto video gan somapto guri dilung.